Ben bağışlamaz ama tatlılar bende. Sen durum mu yaptın? Bak tatlılar. 6, 7.